Nakpi taka a ki-it mahmah, a kingai mahmah numei khat le pasal khat in ah a kiten a kiletthat uh ciangin ah a thupi pen le a nasia pen in ah bawlsawm in ah, bangzah dongin ah bawlsawm hiam cih leh India sum million 170 bang bei in ah bawlsawm hi mah leh a mopawi ni uh a cin ma deuh takin ah a monu ding a lawmnu in ah a lawmpa mualdawn a sang mahmah khat ah kahpih to in ah tua mun panin ah a lawmpa sawnkhia in ah suamlum hong thatlum hi. Hih thupiang in ah June kha 18 ni-a thupiang hi in ah hih thu tawh kisai tu sung teng India gam sungah breaking news, hot news mahmah a thu le la piang khat ahih manin ah bang thu bang la hangin ah hih a lawm ngaihnu in ah a lawmpa a kiten ma a kiletthat ma in ah hih bang dan in ah gamtatna siattatna hong nei hiam cih tawh kisai a lungluthuai breaking news thu le la pawlkhat tuni in ah hih video sungah genna le kikupna nei suk ding hi hang. A masa in ah hih gel lawmta, hih gel nupa in ahih leh mi mawkmawk hi lo in ah India gam sunga om mihau mahmahte ta tuak hi in ah a pasal ahih leh kum 26 pha khin in ah a numei in ahih leh kum 22 khawng bek pha pan hi. In a nih tuak un ah tukum February kha kim pawl a kipan in ah a nu le a pate i thukimna deihsakna tawh a kiletthat ding, kiteng ding cih bang dan in ah zuthawl piakna kinei in ah, in a kiten hun ding taktak in ahih leh tukum mah November kha kim lamah kiteng ding, kiletthat ding cih bang dan a thukimna nei hi mah leh zuthawl piak kikal le a kiletthat hun kikal sung teng a nih tuak un ah ki-it kingaihna a khan zawk deuh kha ka leh ci in ah a nih in ah khuasung hi ta leh mun tuamtuam gam tuamtuam khualzin gamvakna neisak kawikawi, kithuahsak kawikawi cih bang a it a ngaihnate uh pen a khan semsemna ding cih bang dan a hih bang a a nih tuak a a zin kawikawi a pai kawikawi sak a leh in hun hong pai toh ciang a nih uh a zuthawl a kipiak zawh kha nih kha thum kha li kha nga hong sawt toh ciang a a zia a tongte uh pen damdam a hong kithei to in ah tom gen pak hi leng a numeinu pen a lung hong kia. Bang hang a lung kia hiam cih leh khatna a pasal in ah koikoi ah a pai ciangin ah a lu pen a sam po lo kol ahih ciang a sam tuh bulh tuh bang dan a pai den ahih ciang a khatna a lawmnu in ah tua hong thei. A nihna a pasalpa pen a pau pen awk pian in ah a dang nal lo ci pak ni in ah a kampau a mukpau a lawmnu in ah deih lo, a nihna a sam po dan man lo cih hih mawhna nam nih tawh a numei hong lungkia cih bang. A lawmpa tawh hih bang dan a a kithuahthuah kawmkal ah a langkhat a a lawmnu in ah midang pasal dang lawm ngaih dang mah na nei cih bang in ah, in a lawmnu in ah hih bang dan a ni le khate a hong pai toh ciang a lawmpa a it a ngaihna pen haksa sa semsem in ah a kiten ding uh zong pen hong nai toh semsem tak ciang a a lawmpa pen thah ding suamlup ding cih pen ngaihsutna hong nei khia in ah, in India gam sunga om mual minthang mahmah ah tua mun ah man kizaih ni cih khawng a pen paipih zel in ah a lawmnu in ah, in ken hih mun bek man kizaihna in ah hoih sa ing, thupi sa ing cih khawng a pen a lawmpa kiang hi ta leh a nu a pate kiangah ngetna hong nei in ah, tua bang dan ahih leh ci in ah a lawmpa hi ta leh a nu le pate in ah zong phal in ah tua mualdawn ah kahpih zel cih bang. In hih bang dan a hong paipih zel tak ciang a in man khawng hong kizaih in ah, in hih a sawn ma deuh ciang hi leh nidang a khat vei nih vei zong na pai khin ngei in ah tua mun ah zong a lawmnu in ah nih vei thum vei bang a na ambush kawikawi dan hi tuak in ah, in kamphatna tawh a pasal pen gualzawhna ngah lo ci pak ni in ah a lawmpa in ah a lawmnu i ambushna pen na thei ahih ciang a gualzawhna ngah lo awng mian lo in ah, in tua mualdawn pan a a sawnkhia ding khawng a pen kineih zel in ah a lawmpa in ah a na theih ciang a na nungah gul om hi ven cih khawng a pen a lawmnu in ah paulap tuamtuam tawh na khem zel cih bang, tua bang dan a khat vei nih vei bang a sawn zel ciang a gualzawhna ngah loh ciang a a pasalpa in ah zong themcik khat pen bel a lungsim sungah pen hih ka lawmnu pen nidang bang dan in ah a lungsim a ngaihsutna pen hong pongman nawn kei cih khat pen theihna khat hong nei. Hih bang teng le a nih tuak in ah a nu le pa hi ta leh a kuamah tek in ah a thukimpih mahmah, man kizaihna ding, a diakin ah leitung gam thupi, mun thupi, mun tuamtuam ah zin kawikawisak, vak kawikawisak in ah tuate sung panin ah amau ngeina ci ding maw, in amau ngeina puan tawh kiletthatna, nasia taka man a kizaihna ding mun, leitungah gam tuamtuam mun thupi tuamtuam a telna mun panin ah Indonesia gam sungah om mun thupi mahmah pawlkhat ah kizaih dinga a nu le pate in ah kipsakna le deihsakna na nei in ah tua mun a pai dinga a sawl pen a lawmnu in ah a lawmpa tungah a it a ngaihna pen a lungkia lua mahmah in ah tua Indonesia gama a pai ding kim lai pen vanleng kuan a tun ma deuh taka kom nuam kei ve aw ci in ah, in vanleng kuan tun ma deuh taka niangtui sei a lawmpa in ah khawlpih tua mun pana nai lang nai khat dektak bang an nesak in ah tua an nek kal teng le a vanleng zong pen nauh ciah cih bang vanleng kuan a tun tak cianga a vanleng ticket a lawmpa pen na om vet lo cih khawng in hih bang dan buaina tuamtuam teng tawh a khualzinna uh pen ki-cancel in ah tua Indonesia gam a paina ding uh pen ki-cancel. Tua zawh lo a lawmnu in ah tua India gam sungah om mual minthang mahmah tua tengah pai nuam kik ing cih khawnga a lawmpa kiangah kun zel, a kut zel ciangah a nu a pate in ah zong hih teng pen nih vei thum vei na paisa uh hi lo hiam, cimtak lo na hi uh hiam ci a pen gen. Ahi zong a lawmnu in ah kei pai nuam veve ing cih khawnga pen a nget tantan cianga ong pai to, ong pai to cianga tua mualdawn pana a lawmnu in ah a lawmpa pen a nung pana sawnkhia cih bangin ah hih thupiang in ahih leh June kha 18 ni a thupiang hi in ah, in a luang pen a zing ciang a kizona le a lawmpa luang pen pi 300 bang a sanna tua mualnuai ah a ciasa khempeuh zana a nu a pate in ah kumpi thuneite tawh na tawm khia thei, na la khia thei cih bangin ah a lawmnu zong pen a lawmpa sihna, sihvuina cih khawngah pen va kihel tei sam, va pai tei sam in a dah mahmah dana va kineih in, a lawmpa sih zawh ni nih ni thum khit cianga a pasal lamte in ah a lawmnu kiangah va hoihna, a lawmpa sihna tawh kisai a thu a la a kician zaw, a detail zaw khat khit khat a va dot a leh a sih dan pen hih bang hih bang dan hi cih bang dana a lawmnu in ah gen zel, a dongte in ah zong nih vei thum vei a dotdot cianga a lawmnu in ah zong ama thah aih lam pen kisuang in ah a gen dan pen khat le khat hong kibang lo tua cianga a lawmpa i unu in ah hih a lawmnu tungah khat khit khat a hong dot toh tua leh in a dawn dan pen khat khit khat a hong kibat loh tohtoh cianga hih pen bel thuman lo hi, a kisuam lo mi ding hi cih tawh kisai a muh a case pen hong telto cipak ni in ah a tawpna ah hih nu i thah, hih nu i sawnkhiat aih lam pen zaza confirm-na kipsakna hong neikhia cih bang hi in ah, in June kha 27, 28 a pasal a sawnkhiat zawh kal khat val deuh cianga hih a lawmnu pen kumpi thuneite in ah hong man cih bang in hih thusitna mun ah bang hangin ah na pasal hih bang danin ah sawnkhia na hiam, bang hangin ah ngai lo na hiam ci a kidot ciangin ah ka pasal ka ngaih lohna pen a lu kolh lua khat, a nihna ah a pau awk lua cih bang dana paulap na nei. In mihau khat ding buanga a sam kolh aih le zong kisuan thei sam in ah hih bang dana a suan loh pen ken lemsa lo hing cih khawnga dawng cih bang. In tu ciangin ah hih mihau pa tapa pen a lawmpa ding pen mi mawkmawk hi lo in ah, in a pa pen hih inn mun zuak cih khawng, inn lam cih khawng, ingchen mi loh ngan lamah nasem, a pa in ah zong a muan mahmah, amau company zong a nei dan hi tuak in ah, a pa company amah pen manager, a za lian mahmah khat hi ci-in a genkhiatna nei. Tu ciangin ah a numei lamte zong pen mi mawkmawk hi lo, mihau mahmah cih bang. Tu ciangin ah bang hangin ah hih na pasal na ngaih kei a leh zong khen ziau lel lo a, bang hanga hih bang dana that sese na hiam ci-in a numeinu a kidot ciangin a numeinu in ah a dawn kikna ah tu tunga hih mopawi bawlsawmna tawh kisai pen a pasal lamte nget hi lo zaw in ah a numei lamte i nget ahih cianga a numei lamte in ah a va ngetna tawh kisai ah a numei lamte i thukimna pen in a numei lamte mah in ah cancel le a numei i a nu le pa a bia phung a namte in ah khual let lawh ding, minsiat lawh ding deih lohna tawh hih bang dana a pasal kensang mahmah dawn pana a that lum, a ambush hi ci-in ah tu sung teng in ah breaking news India gam sunga om media lian khempeuh in ah hong genkhia. cih ding hi in ah, hih thupiang tawh kisai a thei khin zong om ding, a thei nai lo zong om ding cih bangin ah, a tawpna dingin ah tu hun in ah kitenna manlang ahih mah bangin ah kikhenna zong manlang a cih bang in, leitung cih pen lungkim om thei lo a cih mah bangin ah, pawlkhat nupa a zawng mahmahte in ah mihau mahmah, tain mawtaw a nei pasalte numeite bangin ah deih mahmah, eng mahmah cih bang, mihau mahmah, tain mawtaw a nei nupate ahi ni leng na nuam tuan lo in, a zite bangin ahih leh ka pasal in ah bang hun ciangin ah ong nusia tam maw, ong taisan tam maw, bang hun ciangin ah ong nusia tam maw cih khawng mah na lunggim veve cih bangin ah, tua hi in ah leitung i cih pen nupa innkuan nop theihna dingin ah a hau khempeuh zong na nuam khin tuan lo, a zawng khempeuh zong nupa nuam na hi khin tuan lo cih bangin ah, tua ahih manin ah tuni in ah nang na deih zi pasal in ah bang dan hiam cih tawh kisai tuni ah thu le la piang tungtawn in ah nang i muhzia, nang i ngaihsutzia a nuai ah comment khat le nih na sak ve maw lawm. Video a tawp dong nuai sak lungdam.